Muli fyonse ulebomba we. Imagine uli na Yesu ushakutasubhilisha nangula kuti Ngate tyasuminishe. akasubilisha wibomba nanguli weka bantu wena twabana Umupashi. umupashi uyo twakwata. Wenkashapo wikele yelenganyo na Yesu. Bushelwe lyashulelandapo ali mupepi kuti wapwisha. Wendume lyolenda bwino muchungulo ukoleya. Yelenganyo na Yesu babili busheti mwayako nankwe. Nelyo waya mukubomba tata yelenganyo na Yesu. Busho twankamo bombeti wabomboli na nkwapa. Chiyelenganya iwo mayo filyo chita ilyo waya kuchisankano. Notufunda twa miti ya kongola abakushita kuti wabomba Yesu alyapa. Imagine uli na Yesu Kuti asuminisha we. nangula kuti Kate tyasuminishe bibomba ngoliweka antu wena twabana nkwe mupashi uyo twakwata. Just imagine, can you imagine? Ushe kuti asuminisha wena ngate tyasuminisha vyolechita antu twabana nkwe lyonse mumupashi mumupashi wa mushilo. Pafwilile myanda na makana ya kwa Israeli. Imagine alabilele wakwe nefunde lyakwe asula. Bonse twilabae kwa bakabili na mashiwi yantwatwe balyonse. Twisekeshe emibili Yesu lelo kabumbo amweo. Nelyo twaba mukupakaswa monse twelenganye tuli na Yesu. Yangu kupwisha kwa mafya yonse mukukapakapa kweli nso. Imagine uli na Yesu lyonse bulwishi winga chimfiwa. Umwite lyonse mu bumi bobeta wakabombe chabipa we munyinane we. Uli na nkamupepi kuti asuminisha kangu kuti akana libomba ngoliweka antu wena twabana nkwe lyonse mupashi uyo twakwata. Muli fyonse olebomba we muli fyonse olebomba we kuti asuminisha nangu kuti akanya wena kate tyasuminishe libomba ngoliweka antu wena twabana nkwe lyonse mupashi mupashi wa mushilo. Imagine uli na Yesu ushakutasubhilisha nangula kuti akanya ngakati asubilisha wibomba nanguli weka bantu wena twabana nkwe mumupashi uyo twakwata.